Hello, PG Mang YouTube channel panin ah thakin ah muak kik ing ei guai. I dam kim tak hiam o? Tuni October 28, 2025 ni hi ei maw. Hi na, a masa pen ah news i gen dih tak ciang a kong gen zel den ahi, lungdam kohna mah hi in cin ah maw. Hi na, hih channel a hawhsak tangtangte ahi zongin ah like le comment a thang pia ahi zongin i channel subscribe bawlsakte tungah nakpi takin ka lungdam hi ci-in ah a masa penpen in ah lungdam thu hong ko ing ei. Khai le guai, tuni bang news om hiam cih en ni na maw. Hi na, hiah a masa pen in ah CDF Tonzang te in ah October 28 ni, tuni maw, tuni in ah thutangkona ang neikhia uh hi. CDF Tonzang makai hi Zo Mung Mung te in ah October 28 tuni in ah thutangkona ang neikhia in ah, tua in bang hiam cih leh ZRA le Kawl galkapte khut sungah pen hih Tonzang khuapi pen baihno takin ah kipia lo ding hi ci-in ah amau thupulakna hong neikhia uh hi. Tonzang khuapi pen ZRA le Kawl galkapte tungah baihno takin ah kipia lo ding hi ci-in ah CDF Tonzang in ah tua bangin ah tuni in ah tangkona hong neikhia uh hi. A zenzen in a lak zawh vua le zong Chinland Council in ah a sawt lo in ah kila kik pah lel ding hi ci-in ah mipite zak dingin ah tangkona genkhiatna hong nei thuah lai uh hi. Tua ahih manin ah tua kilak kik hun ciangin ah ZRA a panpihte le Kawl galkap a panpih teng tungah pen hehpihna om zo nawn lo ding hi ci-in ah kitel kician takin ah pulakna hong nei uh hi. Gentehna in ah hih ZRA le Kawl galkapte in ah tua Tonzang khuapi pen hong la in ah hi le pen hih CC kipawlna, Chinland Council kipawlna in ah a sawt lo in ah lak kik sawm uh ahih manin ah hih munah ZRA le Kawl galkapte a panpih mipite a om ngeingei le pen tuate pen kimawk koih lo ding hi ci-in ah hih CDF Tonzang a Zo Mung Mung in ah tua bang pulakna hong neikhia uh hi. Galkap khut sung panin ah Tonzang khuapi lakna ah CC galkapte 11 bangin ah gam le minam a ding in a nuntakna uh hong piakhia hi. Tonzang pen kimawk piak lo ding hi ci-in ah tua bangin ah behlapna hong nei lai uh hi. Tua ahih manin ah hih Tonzang khuapi pen galkap SAC galkapte khut sungah lak nadingin ah nuntakna a piakhia hi CC te 11 bang kihel uh ahih manin hih pen a olno tak le baihno takin ah kipia lo ding a, hong sutkhia ahi zongin ah hong do a om le pen nakpi takin ah hih Tonzang khuapi pen kinang ding hi. Tonzang khuapi lak nadingin ah hong do, hong kap, hong sim a om le pen nakpi takin ah kinang ding hi ci-in ah hih Zo Mung Mung CDF Tonzang makaipi in ah tua bangin ah mipite theih dingin ah October 28 tuni in ah tangkona hong neikhia hi. Hih tungtawnin ah nang i gennopna a om leh comment ah hong atkhia in maw. Khai le guai, tuni hiah zom ah Thauhcian khua ah tuni Kawl galkapte lut uh a mipi 40 man in ah a khua vuah innte hal cihtakin hal uh hi ci-in ah news hong om thuah ei. Khit Thit News pan hi in ah Kawl galkapte zong hong khauh pai tektek in ah a koikoi a maw taw, hun beisa a i gente a kipan tuni ciang dong bang hih bangin ah mipite bawlsiatna thuak ahi zongin inn le lote hal cihna mah cih zong Kawl galkapte in ah nasia takin ah hong bawl toto zel in ah tu-in ah hiah October 28 ni in ah Sagaing Kalaymyo khang lam a om ahi Thauhcian a ci, a kici khua ah pen tuni October 28 mah ni in ah Kawl galkapte lut in ah mipi 40 man uh a innte hal uh hi ci-in ah khuamite khat in tua bangin ah genna hong nei hi. Hih Thauhcian khua i cih pen Kalay Gangaw kikal a khua khat ahi hi ci-in ah hih Khit Thit panin ah news tua bangin ah hong suaksak uh hi. Tua ahih manin ah Kawl galkapte zong inn le lo mah hal mah tawh amau zong mipite hong vau cihtak a hong vau maw. Hi in ah a koikoi ah Pasian in hong kep hong cin nading thungen ni ei maw. Ahi zongin ah i Kawlgam a manlang pen ah hong kihei nading mah deh, hong kikhel ngiat nadingin ah thungetna a phawk ciat ni ei. Ok, tuni hiah zom ah Tedim panin ah Kawl galkapte Tonzang lam in ah manawh in ah kuanto uh hi ci maw. Hi in ah October 28 ni mah in ah Tedim panin ah Kawl galkapte Tonzang lam manawh in ah kuan uh a, Zalui tung ta uh hi ci in ah PDF Zoland-te makaipa ahi Greenland Gideon in ah genkhiatna hong nei hi. CDF Tonzang in ah Kawl galkapte khuasung panin ah Tonzang a laksak uh hi a, tuni in ah Kawl galkapte a kuan kik uh ahi hi ci in ah genkhiatna nei lai hi. Kawl galkapte in ah Tonzang ah zong kiteelna nei nuam uh ahih manin ah a lak kik sawm uh hi ding hi ci in mipi pawlkhat in ah genbehna hong nei hi. Tonzang khuapi pen ZRA te in lak sawmsawm uh a, mipite na kihem un a cihcih laitak uh zong ahi hi ci maw. Hi in ah CDF Tonzang in bel mipite kuamah kihep kul lo hi, kihem kon ci in ah kho in ah khamna na nei thuah lai hi maw. Hi in ah i gen zel mah bangin ah December 28 ni ciangah kiteelna a bawl ding Min Aung Hlaing te kiteelna ah Tonzang zong kiteelna bawl nuam uh hi kha ding hi. Tua ahih manin ah hih Min Aung Hlaing te in ah Tonzang khuapi pen lak kik sawm hi kha ding hi ci in ah mipite pawlkhat in zong a muhna a genkhiatna hi. Tua bek hi lo in ah Tonzang khuapi pen ZRA ten zong a lak sawmsawm uh hi in ah mipite hun khat lai in ah i gensa mah bangin ah mete mipite zong na kihem un ci in ah thupiakna zaksakna na nei khin hi mah ta se leh CDF Tonzang te lam panin ah mipite kihepkhiat kul lo hi, mipite taikhiat kul lo hi. Tua bangin ah CDF Tonzang lam, Tonzang te in ah na na gen in ah, na na kho in ah, na na dal uh hi. Tua ahih manin ah tun bangci ciang, mailam ah bangci ciang thu le la hong om ding hiam cih pen ettoh ding hong hi in cei maw. Ok, tu in ah hiah a zom ah nunga ASEAN te i summit kibawlna mete khawmpi ah pen hih ASEAN te i thuvaihawmna pen NUG in ah ka muak uh hi, ka thukimpih uh hi ci in ah amau news hih bangin ah thugenkhiatna hong nei uh hi. Tua in bang hiam cih leh Kawl galkapte in ah hih ASEAN te, ASEAN kipawlna a a thuzuih ding uh maw taw, hih Kawl galkapte i thuzuih ding in ah a piak uh thu nga pen semkhia lo ahih manin ah hih ASEAN meeting tuamtuamte ah Kawl galkapte pen kahsak nai loh ding in ah hih tutung summit khawmpi 47 veina mete Malaysia a neihna uh ah thukimna thukhensatna hong nei uh hi. Hih thu ngate pen kician takin a sepkhiat masiah uh hih ASEAN meeting ah kisam lo ding a, Myanmar gamvai lamah tangmi ahi lo khat pen kisam ding hi ci in amau thukhensatna thukimna na nei hi. Tua hi a hih ASEAN meeting te suahkhiatsakna pen a kitelna a tun ma in ah, kitelna hih Kawlgam kitelna a tun ma in ah Kawlgam buaina khempeuh pen beisak khin ding hi ci. A nihna ah pen hih ASEAN in ah Kawl galkap Min Aung Hlaing te i a sepkhiat ding uh maw, thu nga pen a sepkhiat ding uh pen thu nga pen semkhia khin ding hi ci in ah genna na nei lai hi. Tua in ah a thumna bang hiam cih leh ngongtatna kici khempeuh pen beisak ding uh hi ci in ah hih bangin ah hih teng thum pen amau tua tutunga summit, ASEAN summit 47 veina khawmpi ah pen tua bangin ah thukhensatna na nei uh hi. Hih teng semkhin a a bawl zawh uh leh pen mailamah, maikum lamah ASEAN meeting na khawmpi a om tak ciangin ah a 48 veina maw, khawmpi a om tak ciangin ah hih Kawl galkapte kikahsak ding a, Kawl galkap ci kei ni, gam, Myanmar Kawlgam tangmite maw, kikahsak ding hi. Hih thu thum teng a zuih zawh, a zuih uh a, a sep uh leh tua bangin ah kahkhuan summit ah khawmpi ah tua bangin kisam pan ding hi ci in ah hih makaite in, ASEAN makaite in ah a genkhiat uh pen NUG lam in ah, NUG lamah uliante in ah hih pen ka thukim uh hi, ka muak uh hi ci in ah hih bangin ah genkhiatna hong nei uh hi maw. Tak ciangin ah hiah zom ah bang hi lai hiam cih leh Kawl galkapte in ah hamsa pipi in ah kitelna a bawl sawm tantan uh hangin ah a puksi dekdek a mipite huh in panpih zaw hen ci in ah October 27 ni in ah Malaysia kibawl ASEAN meeting hun sungah UN Secretary General Anthony in ah tua bangin ah genkhiatna hong nei lai hi. UN Secretary pa in ah a thugenna hi ei maw. Kawl galkapte in ah hamsa pipi in ah hih kitelna, Kawlgam ah kitelna a bawl sawm sang un ah a puksi dekdek, a haksate, nek ding a nei nawn lote, om nading a nei nawn lote mipihte huh in ah panpih zaw hen ci in ah tua bangin ah hih Malaysia tutung ASEAN meeting ah tua bangin ah khawmpi ah UN Secretary pa in ah tua bangin ah hong genkhia hi. Kitelna a bawl sawm uh zong suakta takin liangko kikimna om dingin ah ka lamen kei hi ci lai hi maw. Hi in ah hih thu, hih kammal pen ahih leh ei mipite lam panin ah lungdam huai leh kipakhuai mahmah thu hi in ci ei maw. Ok. A zomah bang hiam cih leh ZIUSA in ah ZPCC tawh kizopna kinei kilkel nawn lo ding a, Zogam Charter zong kilakhia ding hi ci in ah pulakna hong neikhia uh hi. October 28, tuni hi, October 27 ni in ah tangkona ZIUSA in hong neikhia in ah, tua in bang hiam cih leh Zomite sungah kilemna za a za a om theih nadingin ZPCC tawh kizopnate kisutat a, Zogam Charter zong kilakhia hi ci in ah ZIUSA in zanni October 27 ni in ah tangkona hong neikhia uh hi. Zogam Charter pen khuahun luanzui in ah kisemto ding a, a omsa pen kilakhia khinta hi ci in genna hong nei thuah lai hi. A beisa hun a ZIUSA i khialhnate zong nong maisak nading uh leh mailam ah ZIUSA pen American kumpi theihpih ahih mah bangin ah Zomite kilem theih nadingin na hong sem ding hi ung ci in ah genna hong nei lai hi. Guptuam paihtuam kinei nawn lo ding a, a laizang ah kiom ta ding hi ci in ah October 25 ni ZIUSA kumcin meeting ah zong khentatna kinei lai hi ci hi. ZIUSA makai 21 sung panin ah 16 kumcin meeting ah kihel thei a, mipi vekpi in ah hih nialna cihte nei lo a kithukim mang hi ci in ah hih bangin ah ZIUSA te lam panin ah thusuahsakna hong nei uh hi maw. Tua hi simna tungtawn a hi leh pen ZPCC pen ZIUSA in ah ZPCC tawh kizopna bangmah om nawn lo ding hi. Zogam Charter zong ka lakhia ding uh hi ci in ah ZIUSA in ah tua bangin ah thusuahsakna hong neikhia uh hi maw. Hih i tungtawn in ah nang i muhzia ahi zong, na sanzia ahi zongin ah nong gen nop leh pen comment ah hong at in maw. Comment panin ah kikumsuk ding hi hang ci in ah gen nuam ing ei. Ok, tu in ah Kawlgam mite tamna veng ah naungek suakcil khat kipai ci maw. Hih Malaysia hi in ah October 27 zingsang nai 10 le a lang kim in ah Malaysia gam Kawlgam mite tamna veng ahi Subang Yahya USJ 95K kici na mun veng ah pen naungek a suakcil khat kimu hi ci in ah news om ei. Naungek pen numei hi a, Maidin kici khutkhai sungah kitun in ah cidam sitset lai hi ci hi maw. Inn gei khat a kipai naungek pen puan gina zong kisilhsak lo a, pum tungah si bang lai hi ci in ah Subang Yahya OCPD ACP Wah Alliance One Mamat, tuate in ah genna hong neikhia uh hi. Tuni in ah thuneite in ah tua naungek pen Shah Alam zatopi ah puak khin ta uh a, naungek a paite thukhun om bangin ah thu kibawlto ding hi ci in palik thuneite in ah, palik thuneite lam panin ah tua bangin ah thu kiza hi. Hi in ah tu naungek khat Malaysia ah hih ei Kawlgam mite tamna ci in maw, Kawlgam mite maw, makkuate maw cih bel thei khang in ah Subang Yahya ah hih naungek suakcil khat a kipai suak in ci maw. Hi in ah hih naungek tawh kisai in ah palikte lam panin ah a thu kikan ding a, a thute, a thu om bang, thukhun om bangin ah thu kikhen ding hi ci in ah palikte in ah genkhiatna hong nei lai hi maw. Hi in ah a bawl nuamsa in ah a kep haksa a sate pawl hi lo dia maw. Ok, tuni hiah zom a pen SSC te na Mindat khuapi ah bom na na khiat leuleu ina nungteng zong hih bang news pen i gen khiat, i genna zong khat vei om khin in maw. Ina tu ina 28 ni October ina tua bang ina news i SSC na Mindat khuapi ah bom na na khiat leuleu hi ci maw. Ina SSC na tuni Mindat khua sungah mun khat ah bom khiat leuleu a, a si a liam bel kithei nai lo hi ci maw. Ina Naypyidaw Ila Airport panin a hong lengkhia hi ci. Tua vanleng, SSC te vanleng, bom a pop vanleng maw. Ina bom nih vei khia cih thu kiza a, zanin zong khat vei bom khiat khin a, inn pawlkhat zong sia hi ci ina, hih bang ina Mindat news lam panin a tua bang ina thusuahsakna hong nei uh hi. Tua ahih manin a Mindat te zong thuak cih takin a thuak mahmah uh hong suak in cei maw. Ina ei Chin State lam pawl zong lawmten hong suk geihgeih mawk ei maw. Tak ciangin a i gensa om ahi, December 28 ni a kiteelna om na dia ZCD MP lui Pu Pau Lun Min Thang le Pi Cing Ngai Mang te ina ZNP party panin a mun ngah ina Tedim myone ah mekuang lui cih thu zong kisai ina mipite ina hih bang ukna aana deih loh kilangdo laitakin a SSC te tawh, SSC te bawl kiteelna bawl loh ding hoihsa uh hi ci ina mipite lam panin a gen uh hi. Tua banah hih minam party min uh zong laihsuk laihto zel na hih manun a mipite ina hong muang zo nawn lo hi ung ci ina genna nei thuah lai maw. Ina ZCD party din kippih zo lo ina a dang kipawlna party khatpeuh ah mun ngah ding bek uh vaihawm in angsung ding bek a nasem na hi zaw uh hi ci. Angsung ding bek a nasem na hi zaw uh hi ci maw. Mipite deih lohte sem kei zaw ina minam sung cidam nading i sep zawk ding zong ci ina genna nei lai hi. Gam le lei minam i it takpi le mipite deihna i zuih ding thupi zaw kha ding hi ci ina hih bang ina news om ei maw. Ina ei Zomite a ding ina party i neih pen ahi ZCD. Ina ZCD zong a bei hi nai tuan lo maw taw. Ina ZCD zong tu ciangciang mah a om lai hi ina ahi zong ina ZCD MP lui Pu Pau Lun Min Thang le Pi Cing Ngai Mang te ina ZNP Zomite a ding party thak ah mekuang lui ding ina tua bang ina thu le la om tak ciang ina mipite lam pan ina hih pen SSC te bawl kiteelna bawl loh, kiteelna pen i bawl loh, me i bawl loh, mekuang i lui loh ding, tua bang ina kiteelna a kihel loh ding hoih zaw kha ding hi ci ina mipite lam pan ina lunggulhna genna hi maw. Nang hih i tungtawn ina na gen nop om leh comment ah ngat in maw. Ok, ciang ina hih a zom ah Zomi Innkuan USA ina thusuahsakna hong nei ina tua thupulakna a thusuahsakna uhte hong simsimna hong nei khia ning maw. Ina Tulsa, Oklahoma Zomi Innkuan USA ina ZIUSA in Zomite sungah ki-itna le kilemna a khan semsem theih nadingin ZIUSA min tawh International Zomi Peace Conference, IZPC, Malaysia ah neih dingin Board of Directors Regular Meeting October 25, 2025 panin ah khentatna le kipsakna kinei hi. February 21, February 2021 Kawlgam buaina hong om khit Zomite mimal, innkuan, pawlpi le kipawlna sung gamvai muhdan sandan tuamtuam tawh kitelkhialhna, kikona le kisisan suah zah dong dinmun i tung hi. ZIUSA kumcin khawmpi 2025 maban thukhensatna sagihna, thukhensat sagihna zui-in ZIUSA in Zomi unau sanggam khat guptuam paihtuam om loin leitung bup Zomi tangmi tangtate lunggulh mahmah ahi ki-itna, daihna le kilemkikna lunggulhna tawh International Zomi Peace Conference Malaysia ah February 18, February 18 panin ah 20, 2026 sung neih ding pulakna kong nei uh hi. IZPC ah leitung bup Zomi innkuan makai kipawlna tuamtuam panin ah kipawlna aitang thukhensat thei makai spokesperson te le mipil misiamte samkhawmin Zomi sung ki-itna le kilemkik nading thupi takin kibawl ding hi. Zomite ki-it kipumkhat le kilemkik nading note tawh na semkhawm. Board of Director Zomi Innkuan USA ci-in ah, hih Zomi Innkuan USA in ah hih bangin ah thusuahsakna vaihawmna International Zomi Peace Conference, IZPC ci-in ah Malaysia ah February 18 panin ah 20, 2025, 26 sungin ah neih dingin ah hong gelkhia uh hi. Thupi cihtakin ah thupi mahmah hi maw. In ah Zomi sungah i makai mun tuamtuam, gam tuamtuam a om i makai, i mipil, i misiamte, tua teng kaikhawm dingin ah thu kikupna, Zomi Malaysia ah tua bangin ah hong nei ding uh ahih manin ah ZIUSA te zong thupi a gel a vaihawmte zong na thupi hi ci-in ah ken hih pan a gen thuah nuam lai ngei guai. Hih tungtawn a gen nop om hiam uh? Ciangin ah hiah Malaysia PM Anwar in ah bang gen hiam cih leh hih Misaw SAC ngongtat galkapte i bawl ding kitelna hun a cin ma-in ah mualtung mite, i tainta teng maw, Bulu a do teng, Min Aung Hlaing a do teng Malaysia khuapi Kuala Lumpur ah kimuhkhopna nei dingin ah Malaysia PM Prime Minister in ah genkhiatna hong nei hi maw. In ah Asia Chairman a sem, tulaitakin ah a sem ahi Malaysia PM pa in ah mualtung mite kipawlna sagihte le Bulu deih lo khempeuh kihel in ah holimna thu kikupkhopna nei ding a, Myanmar vai, gam vai ahi zongin ah buaina a veng nangin ah Kawlgam mah in a makaih kul ding hi ci-in ah tua bangin ah Malaysia Prime Minister pa in ah tua bangin ah hong genna hong nei hi maw. In ah hih thu hoih hong gingkhiat ding zong lamen hang ei mate. Hih bangin ah gelna hong neih zawh vua le zong thu hoih thu manpha mipite dingin ah, Kawlgam mipite dingin ah thu hoih thu manpha hong geltoh ding uh lunggulh hang ei. In ah Sente khawng a bat loh ding bia thupi ven maw. Ok, Zogam hot news lua om nawn kei in ah tua teng hi in ci-in ah, khai le guai tu-in ah hiah tawmkhat, tawmcik khat ZPCC live panin ah thugen hi, Pu Peter i thugenna khat ngai pak ni in ah maw. Ama i thugenna tungtawnin ah hoih i saknate i zongin ah om leh i gen zel mah bangin mate comment ah sungkhia ni maw. Hi in ah khai le guai tua ama thugenna ngaikhawm to pah ni maw. Biakpi in a damkim dingin ah hong lamen ngei, tu laitakin ah khuahun piat kawmkal ah mate, leitungah siatna, sihtheihna, nattheihna tampi tak om kawmkal ah Zomite diakin ah Pasian in cingkem in ah i omna khempeuh ah hong cingkem in cidam ludamna, masutzawhna, daupaina thuphate hong pia ta hen ci-in ah a masa in ah lungdam thu ko khawm le thupha kipaih phot ni maw. Tuni hong kipan leuleu hi nungin ah, tuhun tu laitakin ah hih banga ZPCC media panin ah hih banga thu hong gen in ah thugen siam lopi, pilna siamna nei lopi mah hi ta le ung. Hong gen kaikai nau pen a dang hi peuhmah lo in ah mipi i thapihte tawh kimukhawm in ah tu le late ei i theihte mipi in a thei lo pawlkhat om in ah mipi theih lohte zong en i theih loh pawlkhat om ahih manin ah theihnate zong in ah i veinate zong in ah i lunggulhnate zong kihawm sawn ding, kihawm sawn kawikawi ding ci-in lunggulhna tawh hun ngah lo pipi mah in ah, buai pipi mah in ah hong kipan khia kaikai ka hi uh hi. Gengen sa mah bangin ah hih lai-ah a ngawngawngte pen, mipil pen, misiam pen le hun ngah pente hi peuhmah lo in ah man lo pipi mah in ah nasem kithawi kawmkawm, nasem kawmkawm mah kawm in ah mawtaw hawl kawmkawm in ah buai pipi mah in ah gam le minam itna tawh hih bangin ah hong kipiakhia in ah thu hong kigen ka hih manin ah, thu hong genkhia ka hih manin ah mipi a za ngai khempeuh in zong hong kimtak het lo in ah lak theihte na na la a, lak theih lohte na na paihsak mai ding uh zong hehpihna ngen masa hi ing. A diakdiakin ah i Zogam sungah 2023 kipat lam in ah 2024 tungin i Muallum kemte hong kilak toh ciangin ah, Zogam sungah Kawi galte hong tun tak ciangin ah, Muallum kemte hong kila in ah, tua bangin ah gal hong tun tak ciangin ah, ZPCC makai lamte in ah bang le bang le ei i mawk om mawk ahih leh mipite pangpah ding ahih manin ah ci-in ah, bang gal le sa mate gensiat kawmkal, dawi habang kawmkal ah makaite in hong vaihawm in ah, bang le bang le online mah a awng khe ni, mipite tha pia in ah khamuangsak ni ci-in ah, tua tawh hong kipan to, hong kipan to in ah, kuama hi ngam loh, kuama pat ngam loh ahi online cialpi kibawl toto in ah kilawhcing toto hi. Hun tawlpi khat hong pai in ah kilawhcing mahmah in mipi zong tha ngah mahmah in ah kipai toto hi. Ahi zongin ah koici dan ding hiam ah, hunte hong pai to, hunte hong pai to in ah, i galte zong kimai ni in ah, hong manawt to mawk in ah, ahih ciangin ah bang le bang le kisatsuah to kik ni ci-in ah kisatsuah to kik in ah, hih bangin ah a kipai toto hi. A dangte den ciang a kisap le tawmtawm gen to ding hi hang. Tua bangin ah i paitohnate pen bang a gen nuam ka hiam cih leh, Zomi sungah mipite ahi zongin ah makai pawlkhat thu thei dinga i upmawh mahmah, i muan mahmah le lungsim kip dinga i muan mahmah pawlkhat pen i muan hong bang het loin hong sawi tai gawp in ah hih bangin hong om mawk hi. Ahi zongin ah bang le bang le ZPCC Managing Committee te khawl mawk le hang i mipite pen tua sangin ah suksia zaw in ah lungleng khuangai in om ding ahih manin ah ci-in ah hih bangin ah kipai toto, kipai toto in hun ngah lopi mah in ah pau le ham ahi zongin ah thugen lagente siam lopi mah in ah kipan to, kikhel to ngekngek in ah, a man pen hi tuan lo, nang tuni hong sem oh ci-in ah sahuan kipia suk in ah, kipiate zong kimuang suk pah ci mai ni. Tua bangin ah Zogam galkapte a dingin ah sun zan ci mai ni in ah, zan lam hi ta leh US lamte a dingin ah zan lam, i Asia lamte a dingin ah sun zingsang lam hi in ah, tun ah nitak 100, 300, 400 kim bang hong hi to ta in hong cing to ta hi. Bang hangin hih bangin ah pangkhawm i hiam ci-in ah ngaihsut tak ciangin ah i Zogam galkapte mahmah kilunghimawh in ah, i Zogam tuhun tu laitakin ah galgam thagam hi a, thau i thau sang tawh kido hun laitak hi. Thu le la bangbang gen ahi zongin ah ei thugen lagente pen koimah a kilak theih loh laitak hi a, zum kong mang kong hong control thei ding kumpi gina a om loh laitak ahih manin ah, tuhun tu laitakin ah thau i thau sang mah masuan in ah gam le lei a kihu ahih mah bangin ah, tua mah bangin ah Zogam galkapte in zong amau a luang kham, a luang uh kham in, a nuntakna uh kham in singnuai gammual ah thosi thopai lakah hih bangin ah Zogam le Zomi a dingin ah hong pang in ah gal hong nang in ah a omnate ah, amaute in ah huih le huih dik thei hi mawk lo in ah, lei huih ne thei hi mawk lo ahih manin ah, an nek tui dawn kisam in, tuite kisam in ah, zatui zahate, nikten puansilhte kisam ahih manin ah, tuate mipite in ah pek khat pek nih pia khia in ah hi le hang Zogam galkapte a dingin ah hong noptuam ding hi cih lametna tawh hong kipiak ni zong om, hong kipiak loh ni zong om, pek khat zong i lawh loh ni zong om hi ta mah leh a dah het lo in ah ma kipang toto hi. Gensa mah bangin ah Zogam galkapte ahih leh pen Zogam galkapte a ding bek a nasem hi peuhmah lo in ah, i mipih sapihte a diakin ah i gen ding ah Zogam galkapte nasep dan pen bang tawh kibang hiam cih leh, 1997, 98 Lamka lam Manipur gam ah Kuki le Zomite hong buai tak ciangin ah, a i theih bangbang in ah volunteer ci mai ni in ah, thaukap a siam ahi, a sin het lo mipi lam pan ahi zongin ah, gam le nam veina tawh pan theih bangin pang uh in ah, ahi kei uh hangin ah i galte in automatic thaute tawh hong do in, hong do tak ciangin ah ei Zothau khawng tawh, Talungpiu khawng tawh i do hangin ah, i zo lo ahih manin ah, a tawptawp ciangin ah Zogam galkapte mah in thangsan in ah, hih Kuki gal pen minam gal mah hi mawk lo hiam? Kuki in ah i minam pen a Zogam galkap thautawite bek hi het lo in ah, i minam bup in ah hong that kimit nuam hi lo hiam ci-in ah Zogam galkapte hong kipan taktak in ah Zogam galkapte mipite hong hung hi. I theih dingin ah, i Lamka Zang Manipur gam a Zomite in ah i theih dingin ah, tua hun lai-in Zogam galkapte in hong kipan lo in hi leh, tu bangin ah Kukite nuai-ah ut le ut loh kisai lo in ah, siang la ngekngek in ah, na tua tua zah nong piak hi a leh cih zah dongin ah, nidangin ah CNF te thuak mat lah mah bangin ah hong om to ding a, tua huhau in ah tu in ah Zogam galkapte nasepna, Zogam galkapte le a kiphalkhiate i nasepnate tawh, Zogam le Zomi a it a veite nasepnate tawh tuni ciang dongin ah Pasian in ah Kukite khut nuai-ah hong koih het lo in ah, Zogam galkapte humbitna tawh Zomite suakta in om hi hang. Tua mah bangin ah i tan Zogam sungah zong Zogam galkapte nasepna bang hiam cih leh 97, 98 kum a Manipur gam buaina bang ahi hi. I theihsa mah bangin ah Kawlgam sungah, Zogam sungah ci mai ni in ah, i galte in ah a thu tawh hong zo nawn lo ahih manin ah, a thu tawh ci mai ni in, Pasian in thupha hong pia in Zomite mipil misiam tampi tak hong pia in ah, gam le lei a hu dingin ah luangkham in a kipia, a nuntakna nangawn hong bei lawh ahi Zogam Zomi Movement mah de, i Pu Sidney Cin Sian Thangte a kipanin ah, mi masate tampi takte hangin ah tuate in amau a pilna siamnate tawh Zogam le Zomi hong hu in ah, hong kem in ah, thu le la tawh hong kem ahih manin ah mite in hong zo thei het lo hi. Ahi zongin ah amau i pupi Pu Cin Sian Thang bang nusiat khit ciang a zom ding om veve in ah Pasian thupha hong pia in Zomite a ban a ban in ah a khang a khang a kiluah thei dingin ah mipil misiam mi muanhuai makai hong pia toto ahih manin ah i galte in hong nopneh thei tuan lo in thu le la tawh zumkong mangkong hong hek tung hek to ahih kei leh hong nuainen in hong siksil nuam ta mah leh hong siksil thei lo ahih manin ah i galte in bang khiat tawh hong zang hiam cih ciangin ah thau hi thautang thatang tawh hong zang mawk uh hi. Tu laitakin ah Zogam sungah, Kawlgam a diakdiakin Kawlgam bup ah, Kawlgam bup buaina huhau paulap in ah, a pawlpih mah de, a khawisa uh, a uite uh ci mai ni, a khawisa uh thautawi tuamtuamte tawh kipawl in ah tuate a muanna hangin ah, hong kuan in ah Zogam Zomite in ah amau kiangah Hakha khawngah Thantlang khawngah Zogam galkapte in operation nei suk het lo hi napi in ah, buaina bawl het lo napi in ah, i galte in ah CNA te, CNF te in ah i Zogam sungah Zomite ukna mah de, nidang in ah kumpi khat, ukpi khat a, a ding khaw, a ding thesinsa Zomite ukna gam sungah, Tedim DC sungah gal hong bawl in ah gal hong puang mawk uh hi. Tua bangin hong bawl tak ciangin ah Zogam galkapte in ah hih pen i theihsa mah bangin ah mi pawlkhat in ah, i gengensa mah bangin ah mi pawlkhat in ah hih CNA le ZRA te kidona, Zogam galkapte kidona pen CNA le Zogam galkap kido danin ngaihsun ziau mawk hi maw. Tu laitakin ah i theihsa mah bang kipawlna tuamtuam zong om hi. Mah de, a pawlpawl a tuamtuam a thak hong kipuankhia zong tampi tak om in ah, tuate in bangmah kithei het lo in ah a thei lo tampi tak om mawk hi. In tuhun tu laitakin ah Zomi sungah thautawi tuamtuam ahi zongin ah tuate in zong thei lo, thei lo maw, ahih kei leh thei hi nge thei lo kineih maw thei khang in ah, hih bangin ah CNA te in ah Zogam hong nawktohna pen ZRA te in ah, ZRA te Zogam galkapte tawh kipawl hi cih paulap tawh hong nawkto hi a, mi khenkhat bangin thautawi, Zomi sungah thautawi pawlkhat bangin pen nuam mahmah mawk hi. Zogam galkapte bang thimang le ut liang in ah nuam dingin ah khut beng liang ding bangin om mawk hi maw. Ngaihsun ding hi hang. Ka gengen sa hi ta mah leh hong gengen ding hi. CNA te in thatang tawh hong uk ding a, mah de, thatang tawh hong zo, hong nawk sawm uh a, hong zo hi leh pen thu tawh hong uk ding uh hi. A masa in ah thu tawh hong zo lo ahih manin ah thatang tawh hong nawk uh hi. Tua ahih manin ah hih hong nawkna uh pen CNA le Zogam galkapte kido bek hi peuhmah lo hi maw. Chin Movement ah Chin politic in ah Zomite hong nawmbalh nopna, hong nawmbalh dinga kithawina ahih manin ah, hih pen Zogam galkapte gal bek hi peuhmah lo hi. Zomi khempeuh in theih ding a maw? Tu laitakin thautawi tuamtuamte in na gal uh hi. Tu laitakin ah Zogam galkapte in ah bang hanga CNA te nang in ah nang kei kai mawk uh hiam? Mare, bang hanga luang tampi tak bei in ah na nang uh hiam? Na do uh hiam? Cih pen i theih ding hi. Tu laitakin ah Zogam galkapte a om lo bang hi zenzen hen la hi leh. Pen a zenzen in ah 2013 panin ah Zogam galkap Eastern Command te hong om lo bang hi zenzen hen la hi peuhmah leh pen, tu laitaka gambuaina sungah, Kawlgam buaina ah, made i pawi galte pen a nang ding pen om lo ding ahih manin ah, tu laitaka nuamtaka Zogam galkapte in ah pawi gal a nan laitaka nuamtaka muktum hiauhiau kawma a na nui hiauhiau pawlkhatte bang pen Zogam galkapte 2013 pan hong om lo bang zenzen le pen, no hi teng tawh a buai ding mawk hi teh maw? A buai ding hi uh teh. No sep tanga, mane, no do tanga, no Kawlgam bup a ding na na sem. Tua kal in ah no do tang in ah, no buai tang in ah Zogam galkapte in i mipih sapihte i Zogam hong hu ahi hi. Tua pen na tel mahmah ding uh ahi hi maw? Zogam galkapte pen na dodo ding hi peuhmah lo hi. Aw, en Kawlgam bup kikhel nading na i sep laitakin ah i minam tung hong kisotcil sawm in, hong kitha cimit sawm in ah, tuate a hung Zogam galkapte hi mawk ve maw? Eite sep tang, eite buai tang a na buai Zogam galkapte hi mawk ve maw? Ci-in ah i angtangpih mahmah ding ahi hi. Inn khat i lam ciangin ah i theihsa mah bangin ah, thautawi Kawlgam hong buai ci lai in ah, makaite in ah Zogam sungah, Zomi sungah thautawi tuamtuam om lo ding ci hi hang. Ahi zongin ah hong om takpi in ah kikham thei hi nawn lo, khawl thei hi nawn lo. Hong om in ah, tua pen a om hi ta hi maw? A om hi ta, bangmah kigen thei nawn lo. I theihsa mah bangin ah, tun hih lai-ah inn khat a kilam ciangin ah, building khat a kilam ciangin ah, tua building khat pen company khat in ah, gentehna in ah maw, company khat in bum lua in ah, made, a manthuah ahi zongin ah, a thawkaih ahi zongin ah, a taihpian ahi zongin ah, a vekpi in ah company khat in ah simang cih bang om lo hi. Kong taihpi, innpite a lam ciang maw? Company tuamtuam in sem in ah, pawlkhat in ah a inn a khuam hong lamto in ah, foundation hong bawl in ah, company khat in. Tua khit ciangin ah, pawlkhat in ah taihte hong kiangto in, ceuhtui hong lawngto in ah, pawlkhat in ah sawngkai in ah, pawlkhat in ah mante zong, paden pauhte hong phuah in, tua bangin om hi. Tua dan ngaihsun pak ni ci leng, tuhun tu laitakin ah, Kawlgam sungah i politic naingan ci vai mah nei, a kibat lohna hangin ah kikhen hi mah hi a. Tua mah bang den ah inn lam ka cih mah bangin ah, a tua foundation bawlte in ah man bawl thei lo cih dan ahi zong, man bawl man lo ahi zongin ah, a panmunte hong kihawm diamdiam in ahih mah bangin ah, a diakdiakin ah tu laitakin ah Kawlgam sungah Kawlgam buaina hang thautawite in ah, Zogam ah, Zomite a bit nading, Zogam a bit nadingin ah Zogam galkapte in ah mun hong la in ah hong hi hi. Tua mah bangin ah hih Zomi sungah thautawi tuamtuamte, a diakdiakin ah Zolente zongin ah, tuate in ah Kawlgam kikhel nading lunggulh mahmah ahih manin ah Kawlgam kikhel nadingin ah galkapte hong do hi. Hi lua hi. Zogam galkapte in galkapte do man lo in ah, i pawi galte, i minam galte do ahih manin ah, no pen tua tangin ah Kawl galkapte do na hi uh hi. Tua ahih manin ah Kawl galkap tawh kipawl hi, bang hi ci-in ah Zogam galkapte mawhpaih in ah i mawhsak un, mi kiangah i hek un hi peuhmah lo hi maw? Aw, i sep dan a kibang lo hi lel a, i ngaihsut dan a kibang lo hi a, ni khat ni ciangin ah ankuang um khawm dingte, made, ankuang thawk khawm ding, tung le pu a kiman dingte hi mawk ve hang e ci-in ah, hoih taka, lungsim picing taka maw, nong ngaihsut ding mahmah uh kisam mahmah ding hi. In, Zogam sungah a bit nadingin ah Zolente zong kisam hi maw? ZRA banah Zolandte zong kisam hi. Pangkhawm ding hi hang, i minam gal pen i minam gal hi. Dena ka gensa mah bangin i minam gal pen Zogam galkapte hua hun pan hong om lo hi zenzen leh a buai ding pen no om hi mawk na hi ciangin no buai ta inah tun amau Zogam galkapte nong buai ta ahih maninah, aw, i sepdan a kibat lo hangin, i ngaihsutna a kibat lo hangin i minam a hu hi mawk veu cia, ko zong minam it hi ung ci-inah khut kilena ma i pankhop hun ta hi. Ute naute, i Zogam sungah nidang lai-in Pu Kam Haute hun lai-inah i midangte in, midangte in hong simmawh ngam het lo inah, midangte inah hong bawlsia ngam het lo inah, kigualzo ci mai ni, made kisutuak mahmah inah etteh tak Zogam hi. Ahi zong inah tu khangthak ciang inah en bua zo zun zo lo ding hi hiam? Tuate mang la ding inah, a makaipi ding inah Zogam galkapte hong kipan inah, made, Zogam galkapte hong kipan inah i neihsa i lamsa, nei lo pipi lam lo pipi mah inah, luang le ban kham inah Zogam hu in, Zomite hong hu inah Zogam galkapte hong kipia hi. Amaute a ding inah i neihsa sum le paite, made, i neihsa sum le paite i ci set lo inah piakhia ding hi hang. I pawlkhat inah tawmkhat mapang pan kisa leh, pia pan kisa leh pen a sum a pai a piaksa tawh thu nei nuam inah, Zogam galkapte uk nuam inah, thu nei nuam in kipan mawk hi. Ute naute, tua bang lungsim paikhia ding hi hang. Zomi sungah hih bang lungsim a nei nawn lo dingin Pasian thupha hong pia hen. Namdangte en ni. Min a million tampipi in pia hi. A diakin ah CNF te bang maw, a hoih lohna lam uh pen deih khang, ahi hang i etteh theih ding tampi tak om hi. CNF te zong maw, CNF supporter te bang in ah mi khat in ah a million ahih kei leh a 10000, a 10000 bang in ah, a teng bang in ah, teng li teng nga cih bang pia uh hi. A piate in ah amau sai het lo hi maw. Galkapte tungah thu nei het lo hi. Na en un. Na mittang uh tawh zong mu ding hi uh teh. Online sungah hong pawt uh hi, tua nu tua pa in ah CNF te a ding in ah dollar lakh 5, lakh 1, lakh 2 cih bangin pia uh hi. Amau sa kisai het lo hi maw. Galkapte galkap bangin koih uh a, a piaten pia uh hi. A kisai lam uh khat vei zong kimu kha lo hi maw. A kisai kha phial a, a kimu kha phial lo a, bangcia a sung uah mangthang in ah a pua kilang thei lo ahi phial zong in ah tuate theihpih hang. Ahi zong online sungah amau kikoko lo in ah tua bang in ah makaite uh CNA te cih bang sai het lo hi. Tua ci tua ci ve uh a, makai kikhek ve uh a cih bang in ah a supporter ten sai het lo hi. I Zogam galkapte zong, i Zogam galkapte a ding in ah sum tawm khat pia kisa in ah, pawlkhatte in ah mapang kisa in ah sum hong kaikhawm in ah, sum hong ngah ciang in ah, sum khak ding ciang in ah Zogam galkapte control-na nei mawk hi. A nak thei ah kaihkhawm mawk hi maw. Tua bang in ah i hihna hang in ah i deih hong bat loh ciang in ah tha nem in ah om mawk hi hang. Tua ciang ei Zomite pen tawmkhat pil kisa pian, i makaite in hong pantah pian in ah tawmkhat thei kisa pian lehang, thei kisa lua in ah i makaite sanga pil zaw bang kisa liang in ah, bang ci dih a, pil khengval ci dih a, pil khengval zah dong in ah om dan zah dong in ah om mawk hi hang maw. Ka tungah ni le kha tuk om hi. Makai zong kisam nawn keng, kuamah zong zakta nawn keng cih zah dong in ah mi, ei mi, Zomi sungah pawlkhat om mawk hi hang maw. Dahhuai sa mahmah ing ken, ka ngaihsutsut ciang in ah tawmkhat pil kisa, thei kisa, i makaite nung tawmkhat zui in ah makaite theih, makaite hilhsa, hong pattahna sa pen tawmkhat thei kisa in ah, thei lua kisa in ah makaite thusim nawn lo, zahtak nawn lo maw. Tua hang in ah Zomi sungah kipawlna tampi tak hong piang ahi hi. Hih thei kisa pian, pil kisa pian in ah i om ciang in ah mi nung kizui nuam nawn lo pahpah in ah ei le ei ngalkhat tangtat bang in ah ki-om mawk hi. Zomite a dahhuai dan maw. Tua dan lungsim nei nawn lo ding hi hang. I Zomi sung kipumkhat ding i deih a ahih leh makaite nung zui diamdiam ni. Huate bang pen en to lehang, a makaipipa uh, a makaipipa uh a sih khit ciang, a sih dong uh makaisak in ah, a sih khit ciang a dang khat in talaih to ziau in, amau makaite uh lung nungzui hiathiat mawk uh hi maw. I makaite nungzui lehang, i makaite in guam hong kiat ci het lo ding a, ken hong kiat ci het lo ding hi. A diakdiakin Zomite makaite zahtak sin ding hi hang. I neu lai in ah laisinna sungah made, laisinna sungah a thumang lo tuuno kici mawk. Tua tangthu khat sim ngei ding hi hang maw. A thumang lo tuuno in ah bang hiam cih leh, tuuhuang sung panin ah amah suakta nuam, suakta het lo, suakta kisa het lo in ah, tuuhuang sung panin ah a pua hong paikhia in ah hong diankhiat gawp ciangin ah, tuuhuang sungah a ki-umna sungah om kha nawn lo ahih manin ah a pua panin ah ngiate in ne mawk hi. Tua mah bangin ah Zomite in ah i makaite, i makaite i simmawh khak a, i makaite thu i man kei a, hih bangin ah kipawlna tuamtuam i neih khak a hi, a tawpna ciang tua kipawlna tuamtuamte pen mite in noptak hong sa in ah, tawmtawm tawmtawm in hong hek hong hek in ah, hong eu hong eu in ah, hong vik hong vik in ah, a tawpna ciang bei leu ding hi hang. Tua manin ah i kipawlna khat sungah kigawm khawm ding hi hang. Makaite khat makaihna sungah nungzuih siam ding hi hang. Makaite nungzui hiathiat peuh lehang, huate bangin ah, huate bang pen a kipat ciangin tu nih kum khawng pekin amau hih kupai oso khuan a ngah nading uh, a ngah theih nading uh lampi tampi tak zongin ah a makaite uh kitomtom ta hi maw. Ahi zongin ah mipite un ah bangmah thei het lo in tua lai zong a mipi pawlkhat in na na dal in ah, na na do in ah makaite uh na na do kha uh hi. Ahi zongin ah a makaite un ah a tawptawp ciangin ah, a makaite un ah amau policy pen hong paipih suak veve in ah, a tawp ciangin ah hih kupai oso khuan hong ngah uh in ah, tu in ah Kawlgam sungah kizahtak, a zahtak huai penpen hua gam hong suak mawk uh hi maw. Hua minamte mun dangah, mun dang gam dangah sum zong pai zongin a paikhia nuam nawn lo. Paikhia nuam kuamah om nawn lo hi. Amau gam sungah nuamsa in ah, a minam thautawite uh in ah, hua galkapte in ah gam sungah uk in ah, gal le sang kuamah lutsak peuhmah lo in, amau tawh kipawl thei lo peuhmah kuamah lutsak lo in ah, tua bang om ahih manin ah gam sung uh bit hi. Tuni ciang dongin ah huate bangin ah Kawlgam sungah made, hua minamte dan a minam ke sungah a hampha ka muh om kha ngai, om na kha nai lo hi. Tua ahih manin ah huate mah bangin ah, hua minamte mah bang, mipite in ah i minam, i makaite i hoih nungte hoih takin zui in ah kalsuan ding hi hang. I makaite thupha pia ding hi hang. Makaite peuh khangual hopih in ah, hopih in ah, naupang hopih in ah, hopih in ah, uk ut le mal in ah, zun ko ek ko in ko in ah made, huisam lo ding hi hang. I makaite i ama a nasepna mabante ah a mapai nading thu ngetsak ding hi hang. Maw, tuni ciang dong i makaite in ah deih banga na hong sep theih lohna made, Zogam galkap mangte hi ta leh, ai politician lamte, makai lamte hi ta leh, deihtakin ah, nuamtakin ah hong pai theih lohna uh, hong mazan lohna uh pen a dang hi peuhmah lo in ah, nang le kei hang hi. Nang le kei in hoihtaka tha i piak lohna hang, thu i ngetsak lohna hang, thupha i piak lohna hang ahi hi. Tua ahih manin ah Zomite a kuamah peuh in ah tu a kipanin hoihtakin ngaihsun ding hi hang. Zogam sungah Zogam galkap ZRA le EC sim loh pen Zogam, Zomi hong hu ding thautawi om lo hi. A tawptawp ciangin ah hong huh to thei ding, eite tawh mapang khawm thei ding Zomi sungah thautawi tuamtuamte Pasian in thupha hong pia ding a, amaute zong inn piang ciahsak ding hi. A makaipi dingin ah Zogam galkap ZRA le EC lo buang Zomi sungah i muan i kuan ding om lo ahih manin ah, a diakdiakin ah tu hun tu laitakin ah Zomi sungah hih thu a thei lo maw, a thei maw, thei lo, thei hangin ah, hih ZRA le pen India gam pan hong kiphutkhia hi. Thapiak huai kei, Kawlgam sung panin ah thautawi khat made, Kawlgam mite a dingin ah thautawi khat phut ni cih lungtang khawng nei peuhmah lo ding hi hang. Hih ZRA le EC hong muh ni, tha pia ni. Tua dingin tu hun tu laitakin ah ZPCC Fundraising Committee in ah lucky draw sahuan kibawlkhia in ah, tuate zong tha hong pia un. Tha hong pia un. Hih lucky star one pen A vekpi in ah a bei khit ciangin ah Malaysia panin ah ticket zak 1000 kibawl in ah tua teng a bei khit ciang kihong ding a, a pauh lo om lo dingin ah khatna peuhmah pauh hamtang ding a kibawl ahi hi maw. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh in ah Australia zong om ding, Malaysia zong om ding, gam tuamtuam ah om ding ahih manin ah tua lai panin ah tavuan nei, mawhpuak a neite kiangah hih lucky tavuan tawh hong hanciam un la, hong lei tangtang un. Tua ciang ZNB Corp mah de, ZNB Corp zong a lut nai lote in ah hoihtakin ah hong lut un la, fund thumte khia in ah i fund thumte tawh hoihtakin ma pang ding hi hang. Tua ciangin mipil misiam mihaute in ah, thahatte, khanglaite in ah nong hanciam un la, i pil i siamnate, i theihnate zong, i hatnate ahi zongin ah Zogam le Zomi a dingin ah zangin ah zekkhia ding hi hang. Tua hileh i Zogam sung pen sawt lo in ah Zogam hong pal lun ding a, Zogam ni bang hong tang ding hi. La sungah a kisaksak mah bangin ah, lunglau lo aw, Zogam lei aw, sawt nawn lo ding a cih mah bangin ah Zomi khempeuh kilungtuakin ma pang hi leng namdangte hong simmawh ding, namdangte nuai net ding mah de, namdangte nuai a om dingte hi peuhmah lo ahih manin ah Zomi khempeuh in ah hoihtakin ah ngaihsun in ah thasan in ah ma pang khawm ding hi hang. Hih bangin tha i pan khop, na i sep khop a, ma i pan khop a ahih leh ni khat ni ciangin Pasian thupha hong pia in ah Zomite hong lamsang ding hi. I khitutuak kei a leh pen Pasian thupha zong pia khol lo ding hi maw. A diakdiakin ah makai thumang lo peuhmah pen i Moses bang pen Kanaan gam a zot dingin ah mipite in ah a thu mang lo ahih man, ama cih bang mang lo ahih man, a thumang lo teng pen lamkal ah si, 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 si in na na mawk uh hi. Tua mah bang i makaite pen Pasian sathau a nilhsa ahih manin ah i makaite thu i man kei a leh tawpna ciang ei nangawn zong kithuah lawh thei ding, ei nangawn kisih man, kisih lawh, kiman lawh thei ahih manin ah a masa in ah Zomite i makaite zahtakin nungzuih siam ding hi hang. Kihai thutuah ni maw, kihai thutuah ni, minam a ding kihai thutuah ni cih ciangin ah kihai, khua kipawlna khawng tawh kihai thutuah lo in ah mah de, kibeh thutuah mawk lo in ah, kihai thutuah mawk lo in ah mah de, i khua in kihai thutuah, i beh in kihai thutuah mawk lo in, i minam a ding kihai thutuah ni, pangkhawm ni, haihan ni, kihai thutuah ni. Tua i kipil thutuah pian ciangin ah a pil nuam tuamtuam tam lua ahih manin ah kihai thutuah mang leng i vekpi in kithutuak ding hang a, tua ciangin ah i Zogam hong pal lun ding hi. I makaite hoihtakin zahtakin thu mang ni. Amaute sit le bawlnate mapai nadingin ah thu ngetsakin thupha pia ni. Zogam le Zomi a dingin ah a sem a bawl, khuasa a luang, gim le tawl, thosi thovai thuak, gamlakah guahzu daikai nuai-ah om ahi zongin ah, gamvai a nasemte, thu le la tawh nasem, a sak a khang a om khempeuh biak Pa Pasian thupha hong pia hen a, hong pia hen la, Zogam le Zomi a dingin ah thupha hong pia in hong gualzawhpih, hong cidamsak ta hen, hong khanthausak ta hen. Ci-in ah ken tuni host sep kawm le hih teng tawh ka gen theih bangbang gen ning in ah a la. Ok, tua i zak mah bangin ah Peter Kim sanggampa i thugennate bangci sa hiam aw, thupi sa hiam aw. Ahi zongin ah thupi khawng sa khol lo i hiam aw. In ah ama i genna tungtawn ah i gen nop, i lungsim sungah om, i sungkhiat nop om leh comment ah ngat in ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le guai, i video et le i news gen tua zah ci ni in ah, hih video ngetsak mimal khat kim ciat tuan lungdam ei maw. Hih video non etsak leh i channel te subscribe non bawlsak in ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le lungdam ei, next video kimu kik ni le maw. Bye bye.